Awe ofisialmente a inisiá e aña skolar nobo pa aña 2014-2015. Alumnonan for di esnan di mas chikitu ku ta atendiendo skolnan preparatorio te na esunnan mas grandi ku ta atendé nan skol avansá a yega skol awe ku hopi entusiasmo. Meskos ku tur aña, tòg preparashonnan pa un òf otro motibu nunka ta sufisiente pa por keda kla ku tur skol, ku konsekuensia ku no ta tur skol a habri aña skolar awe. Asina mes, e mayoria sí tabata kla pa kuminsá duna lès, pa kual henter e rutina di kasnan riba nos isla ta kambia. Mayornan i yunan ta lanta mas trempan, mester desayuná huntu, hiba muchanan skol, tráfiko pegá mainta, tráfiko pegá mèrdia, i asina nos por sigui menshoná. Ta komo si fuera ku un bida nobo ta inisiá riba un dia manera awe. Den nos edishon di Notisia Wenochi nos lo elaborá muchu mas riba e promé dia di skol den kual ta mir'é for di un punto di bista di studiante, di dosente i di minister di enseñansa mes ku a pasa bishitá vários skol awe riba nan promé dia.